Gantilah, Jang. Yang tadi lah. Tak apa-apa yang kau tonton-tonton. TV-TV aku kok kau pulang sibuk. Ih, ngapa kalian berdua nih? Nggak tahu malam. Ini sama si Yusuf. Macam TV dia dibuatnya. Sujang tak apa-apa yang ditontonnya, teh. Udah lah Ujang, masuk kamar. Sob, kau pulang lagi dari jam 10. Udah jam 10. Usuk nginap sini, teh. Tidur sama Ujang. Ya udah nggak apa-apa. Tapi jangan ribut ya. Iya, teh. Matikan TV itu lagi. Udah, masuk lagi ke kamar tidur. Alah kita tidur Sob. Ayolah, Jang. Ayo tidur Sob. Besok pagi kita main kelereng ya. Oke, Jang. Suara apa tuh, Jang? Ayo bang, dikit lagi bang. Alah terlepas pula.